Hello everyone, welcome back to my channel. Haino hai norok bai teisa malai phikha ani kwtal vlog o. Hingke bahai tongbai norok, hope khaio norok jotono kaham no tongna. Ang bo kaham no. Hingke swkango to kisa chaya rok wngwi tongmani, jora rok chaya wngwi, abo to jotoni loge no wngo he ba, hingke ta khe to motamuti kaham no hinwi mano. Hingke ang tini khe to para o phaijak. Hingke tini para o ang tini dino tam tam khai norok nai tongdi. Ang norok bai jotono share khainai. Ang bo sob somoi para tongwi maya ba, hingke tini le para bo phaikha ba. Hingke ang tini khe baba bo wngko bini ayang posting o thanai, Kumarghat o thanai, thangwi bo teisa phainai, aboni bagwi ang tini khe kisa mano help khainai. Hingke je ang to try khainai je khaimansa khainani. Hingke norok nai tongdi chaya karwi ani video no skip khaya karwi. Ang to tak thangwi tongo, tak phiyokna bagwi thangwi tongo. Tini koita toktwi rok twikha ang nainai, norokno bo phunuknai. Tak khe chwng chini takhumno phiyok sinai. Wngkha na de ongkhorlaimani. Ma khe chana ri rikha borokno. O mobile camera se tamjani hamtaiya ani. Aswk khe mobile hamya, mobile dam kom ma tei jajao hwnkhe ba. Iko hwnkhe tini chini takhum koita toktwi twikha. Norok nai lekhai thani ang nokno phunuknai joto je twimani thaisa koroya khai. Toktwi khosana aram nango se, hai phano ang khe daily ma khosaya to, oro ma sma tongya hwnkhe. Tokhi. Ba, obo khe kotor kotor naidi. Obo khe takhum kwchamni wngna ta. Takhum kwtal o, kwtal twinai rok. Mane twima bisi balok ya kho kwtal bolte je bisi twi ya kho, bisi balok ya kho. Amo rok khe kisa chikon chikon wngo bwtwi jephru phano. Hadi bo. Nijini toktwi nijini chao na hadi. Takhum rok bo. Tokma. Sorry, yang ma bai kok sai tongjagwi. Koroi thangkha, hai phano ang nokno khosai phunuknai. Aphuru goni di. Oh, tokhi mamang. Norok khe selangjak se tongbai khna je bisi, je nukya rok khe aswk. Je sob somoi nugwi tongnai, para rogo tongnai. Borok khe to selangjak ya na, chwng khe to loi wngwi thangkha khosama khosama. Ang khe toktwi khosanani aram se nangjago tabuk. Ni bisingo to abo khe bai khe na yak dawi mana hasini. Obo ang toktwi khosa twtwi mobile bo romjakni bagwi mobile lorio ta aboni bai kisa wngkorok naina rok norok kosto wngkhe ano nakardi. Obo khe chikon teisa. Thasing nokno phunukma khe teisa toro. Nahadi swkang kha. Tei bo tongkho bisingo. Bikheno hanang kha bo. Baina sini. Mo eri sima nahanai ble ma wngkho kaisa latha tubla. Eri nahanai. Eri roho sidi nung yango. Takhum rok bo nijini toktwi nijini chao. Gobor gwja. Oro beragra. Kolombo. Ang obo norokno teisa, teisa, teisa khe phunuknai kariwi. Tak jodi norok kaham khe goni maya wngkhe aphuru goniwi ano comment khai sadi. Koita tini ang toktwi khasakha. Ang bo thaisingo goni jakliya do korokha, hwnkhe norok bo goni sidi, tak ang bo goni sinai. Norok bai baksa goni sinai ang. Ang khe bwkha bising bising lekha sinai ta. Norokno twisa twisa khe kai phunugwi na tabuk. Miya khe 19 ta twiyo ta, 19 ta twiyo miya khe. Tini khe koita twi nailainai. Norok takhum bwtwi rok hamjaknai tongkhe chini oro paiphai baidi. Chwngno bo help khaidi norok chini business grow khainani. Chwng bai ko hai kheno business khai tongjajao chikon mikon. Business bolte ta tam para rogo ba jotono tok takhum rwlaiya da. Hinkhe ko chwng bo rio ta amtwi kheno bui hai kheno. Norok bo rwbaina je baksa para tongnai rok khe. Khe town o to rwi maya, para o khe abono aram do kaisa. Nwng para o khe nwng haino side income khai tong mano ta. Nogo achugwi no je phalya khe ba phalya, je phalna muchungnai khe ba phalwi bo mankha. Hinkhe niji no paiwi bo chana nangliya, nijini nokni toktwi khe thobo thokma hai bo ma chao bazar ni sai he da. Tei se nijini khe desi nokni khe. O bazar rokni khe farm rokni aswk thok taiya. Ang no o takhum bwtwi norok tei kaisa nukha na kwkhrang kwkhrang jat kisa greenish colour. Ang abo khe hamjakya. Norok khe ba bwmtwi saimanya ang khe thokjakya abo iko nahadi. Aswk mankha. Koita wngkha sabaidi ano goniwi count khai. Iko ma khe norokno phunukbai bo tesa dai tong bo, ayang o bisingo dai risinai ta tabuk bal khe toktwi rok nosto wngya twi. Parani khe abono aram, nwng phatsa tabuk nogo phatsa kebo phano masa swk borok phaikha diboni jorao, hinkhe nwng boro aswk phatsa gana guni bazar rok phano bondo hinkhe boro aswk chamung kothok muihan rok wngko mangso rok boro mana ba haiya doba hinkhe takhum bwtwi phano phatsa nwng songwi mankha abo bo kaisa mui kothok no abono parani khe kaisa aram. Tobo tongthotok ta hino ang khe mwtwi rong tongthotok jago. Para o toktwi rok khosa di, toktwi rok mui thokya khe toktwi rok phano baja khai chai mankha. Aa rok phano phatsa bosoi phano karwi chai mankha. Tongthotok. Norok je para tongnai rok khe to para bwswk tongthotok sai mano haiya da. Hinkhe ang tabuk norokno oro je toktwi tini twi masara je agini tongma phunukgani tabuk nokno naidi ko. Oro aswk kwrwi kha, karon miya rohorkha poma 11 ali ayang buino phalna bagwi. Mane buino phalwi no a borok paikha twlangkha ta. Hinkhe miya twima. Miya twima. Hinkhe mokha tini. Omo khe to tinini, obo khe to nokno phunukha. Duita balti. Chini oro bui toktwi na phaibaio, chwng khe agi nogo kwrwi phuru khe chana muchungo, ta khe nogo tongma bagwi de aswk chana rok se muchung liya ang khe toktwi no. Obo khe joto ani ma bai baba khaimani phol. Toktwi, toktwi phol, tabo khe toktwi jat phol. Khe omo khe 4 din ni, tini ni bai ako bai 4 din ni toktwi wngkha ta. Agi khe toktwi rok chana muchung bo se takhum bwtwi rok, agi khe mwsna chaya phu chwng chwrai phuru rogo ma sai khna rw. Ta khe nahadi nukhen se ok pungwi thango hima hai chana se muchung liya aswk. Toktwi no. Tak bo kosto khai khe boro ma chakhamun, kosto khai no aswk phano manwi tongo. Tak bo magwna le ma chaya, kosto khai no ma chao nahadi. Rang bai phano pai ma chanai. kosto phano pai, kosto khe phano pai wngkha khaima chanai. Magna khai kunu kwrwi duniya o je kunu manwi. Ani wak akol bo kaham, bwrwi bo naithok, o ma bwswk khwjak khe tukujak tong naidi. Omono ani wak norokno samani. O masono bini achainai, chwrai achainai bini. Tini koi tarik? Tini koi, tini 10 tarik. Bwswk khwchak khe rokojak tong, wngkha tukujak tong naidi. Khwchama khe tukujagwi tongo, akol kaham, bwrwi bo naithok, akol bo kaham. Wngkha. Oborok khe tamsi chirikhokbai kho. Hi, hi Hindi. Hi, norokno hi sao boi ko hi. Hi. Nini mung tam sagadi. Nini mung tam sagadi. Obo teibo toro. Naidi lokmani bo tormani mobile o sidi sijak saimaliya norok nugwi de tong. Bo khe tak bai third time achaina nai tongo bini bo mas rogo achaina ma. Bwcharwila bono. Ma tor sukha bo. Ani wangni sai phano no tor kha. Tam khasa. Engthani, engthani. Tor sukana di bo. Ma lok suka tor sukana di. Ani mobile haksa twi sena di pungwi tongkha. Ani wakni gana no, ani wak le chwrai khuba. Tabuk se puila achainai bini khe. Bo khe bini le third time achainai hinkhe ba tabuk bai tak achainai. Hinkhe ba tornani kok ya da. Iko nahadi, obo khe tei masa changphur gwnang bo khe ano swngmani do, masa moi swngmani ta ani oro video nugwi no. Ang mane chini oro changphur gwnang tongmani ang pogwi se tongo, bini bo chwrai achainai, o masa no achainai ble nama, baby achainai ble. Next month rogo achainai bini khe. Ang pogwi se tong. Bo bo ani YouTube through video nugwi no ano swngkhormani ta. Je bo achai khe painai. Oh, phaikha, phiro. Thangka re, dukhu manwi thangka, bini bagwi. Soi se ma rwswnai je bwchai haika phataro ongkhorna bagwi. Ang video se khaimaliya abo. Hat! Kopal, sorry, gan. Tamso phan gwnang so. Thang ang thang. Hinkhe ang norokno tini borok tin jona no simi no phunuk sinai tangwi hindi norok ano swngnai tongbai kwbangma borok. Phalna de tong bwsarok. Swkango norokno video norok je nuknai rok to je nukjak rok to saimankha na. Aphuru ni khe kwrwi kha phalbai kha do. Tak khe o tin jona rok. Babai nai tabuk bwsa. Iko nahagadi bini tomung. O, nukha da mirik wngmani bo khe chwlan chwla. Chwla ta hino bo khe mirik. Yang twi ma phunuk sinai ang norokno bini tomungno. Tonggadi. Asta mirik la. Tung bai mani bagwi pung bai kha ta. Oi. Phunugwi maliya nokno mon tongo. Abo khe chini genda. Obo khe jaitharik sogri kola, ang nongno waisa phunukma tongo ani wak video o, je nainai rok nukha na. Aro thalik kaham kaham hinwi yongsong aro ang painai kaisa pai twlangnai hinwi, hinkhe ang tangsa pai tongmani bwtang tanphru video khaima se, abo se ani mobile de kobor baijak kha, nang de video kaham khe khaiya wngkha, video se kwchwk kwrwi kha, nongno phunukna hinma phunuk se manliya, hinkhe monphru phunuknai, hinkhe obo khe bongni no yongsongni dara wak rwma chini aro pai twlango hin samani, aphuru bana nai tong hin samani ko bakha chikon chikon kho aswk drop bura, hinkhe chwng oro kaisa mana tongo chini gendani. Ani je swkango je wak ni, ang wak ni video je rwmani norok to baksa to nukjak nung khwna je ani video continue nai tongnai rok. Je naiya rok to nukya khwna, norok nukya hinkhe thangwi nai di. Ang link ri rwnai ani description o. Hinkhe swngbaio ani je video nainai rok swngbaio ta. Ani sinijak bo swngo, ano personal babe bo swngnai tongo. Eko WhatsApp twi rogo, call twi rogo. Hinkhe je siniya ani video nugwi swngnai rokbo tongo ani social accounts rogo, like Facebook, Instagram, amtwi rogo. Hinkhe tei ani comments rogo bo sanai tongbaio ta, borok swngbaio, hinkhe o tei wak bwsa phalnani kok rokbo swngbaio, tei abo bade no wak bwsa phalnani kok bade no borok ano wak bahai khe ri, bwtwi khe ri, tamo chari, details o sadi, buphuru hwnkhe start khaika, bahai khe start khaika, borok ano mane request khaio ta details o sanani hinkhe. Hinkhe ang norokno nakar sano, ang jotono to khoroksa khoroksa khe to sai manglak, because time bo ang aswk ri maya wngwi tongkha, video mane vlog rok bo aswk khai maya wngwi tongkha, hinkhe jotono no khoroksa khoroksa khe sana hinkhe to time bo nango, aboni bagwi ang uansukha ang norokno joto details no sanai, chwng bahai khe rikha, tamo rok charikha, buphuru hwnkhe start khaikha. Norok je ano question tongmani ang joto sanai, kaisa video ni through twi no ang norok bai joto details share khaisinai, hinkhe norok nai tongdi ani video no, ang nongni logi dati no, chwng bahai khe ri, tamo rok ri, tamo rok chari tubui phai tongo. Hinkhe tinini bagwi amswk wng sinai, norok bai haino hai teisa malai phinai ani next vlog o. Hinkhe je ani channel no tak phano subscribe khaiya korok, je kwtal nai tongnai rok khai ridi. Hinkhe aswkno, hambai.